Amen. Tik. Hallelujah. Letandi mela. Hallelujah. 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 Yeah.
asifiwe sana. Atukuzwe milele. Haleluya. Amen. Turataramye. Cyane. Bwana asifiwe sana. Atukuzwe. Haleluya, haleluya. Amina, amina. Tuge kandi kuba nk'abahudumiya kandi. Yesu we. Amaterano igitane cyatangiye. Tube nk'abagihudumiya. Bwana asifiwe sana. Imana izakomeza tugire neza. Imana izakomeza ibane natwe. Gahunda zose zo kurwa muri kino kibanza. Nta na kintu na kimwe twokwishoboza twenyine. Cyane. Tutari kumwe n'Imana. Ukuye Imana. Usibye Imana yonyine gusa yo mu ijuru. Yonyine rurema. Izidushoboza mu ndirimbo, mu bavuga ijambo, mu basenga. Yego. Protocol iri hanze. Gahunda zose zo kurwa muri kino kibanza. Ntiyakagaragara imbaraga zacu. Imbaraga z'Imana gusa. Atukuzwe milele. Bwana asifiwe sana. Amina. Haleluya, haleluya. Haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Atukuke Mungu. Haleluya, haleluya. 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 Ariko Imana we. Igitaramo. Mana yaje. Igitaramo cyari gishushe. Haleluya. Tugiye kuba ngasubiramwe bukeya. Duse kandi tubahudumiya kino kibanza. Bwana asifiwe sana. Nukuvuga ngo ntushiramo ibintu byinshi. Harantu warugeze hahandi nyine wahabonye nawe simpakubwira cyane. Ariho wamuha utinda gusa. Tube nk'abahudumiya. Cyane. Ndaza kubahagarira twama dusenga. Yes. Nitumara gusenga dusengera abarwayi. Bwana asifiwe sana. Hari abarwayi bahe bataka bari mu mazu babiganira. Imana ibagire neza muri uyu mugoroba. Cyane mu izina rya Yesu. Imana bumva Imana muri uyu mugoroba. Bumva Imana muri uyu mugoroba. Ngali deva. Mela kota. Bakuducurangira bakukora kandi. Kandi tutuze dutegere. Cyane.
asifiwe sana. Amen. Atukufu. Reka twumve Virasenga. Yes. Agushubahira. Ikimana gahunda za materaniro zose kuzogeza ku cyumweru nimugoroba. Bwana asifiwe sana. Amen. Tumuna tubone gusengera abarwayi. Ngasenga iryo sengesho. Mana turaguhimbaje. Mana Yesu we. turagushimiye. Imbaraga zawe Mana. Kuzamura Imbaraga icyubahiro. z'ububasha. Uyu mugoroba Mana turaguhimbaje. Data Bravo, Daimoni. turagushimiye. Imbaraga Turagushimiye kuko uri watugiriye neza Mana. Turagushimiye ko uri waduhaye umwanya Mana. Hari benshi bataronse uyu mugoroba guterana Mana yawe. Ariko twebwe wadukundiye. Bizina rya Yesu. Waduhaye umwanya. Bizina rya Yesu. Ikibanza. Bizina ry'ububasha. Bizina ry'ububasha. Twaje imbere yawe Mana. Twaje kugushima. Twaje kuvuga ijambo ryawe. Imbaraga zawe Data Mana we. nuwo tubikesha. Imbaraga zawe Mana we. Ewe Daimoni we. Ubura moro Daimoni mu cyukibana. Dore turatangira igiterane kuri uyu munsi wa gatanu nimugoroba. Mana yacu dutangira igiterane turakikweka Mana. Tukweretse iyi minsi yose iri imbere yacu kugeza ku cyumweru. Mana yacu uzabane natwe. Uzabane n'abavugabutumwa. Uzabane n'abarinzi. Uzabane n'abazakora imirimo. Uzabane n'abahagarikira. Uzabane n'abateguza. Uzabane na buri wese Mana. Uzane inyota mu bantu. Abantu bagira inyota kuko mwami Yesu baravuze ngo hahirwa abafite inzara n'inyota ngo yagukiranuka ngo kuko bari bo bazobona Imana. Mana yacu dukunda turagushimiye Mana yacu kuri iki giterane wateguje. Niwe wateguje ibi byabereye kugira ngo tuzahure tuzumvira ijambo. Mwami Mana yacu Data uteguze iriya minsi yose iri imbere. Abantu bagira inyota, abantu bahuruzwe no kuza kumva ijambo ryawe. Dore Dawudi we yaravuze ngo kuba mu barazani z'inzu yose ngo biramurutira kuba imyaka 1000 ngo mu bwami. Ariko mwami Yesu twebwe turaha imbere yawe turiko turakwinginga papa, turiko turakwinginga wongera inyota mu bantu, wongera inzara n'inyota mu bantu. Abantu banyotera ijambo ryawe, abantu bakunyotere Bana, abantu bagira inyota yo kukubona, abantu bagira inyota yo kukumva, abantu bagira inyota y'ijambo ryawe, abantu bagira inyota yo kugushima no kuguhimbaza. Mwami Imana yacu asani Data kubanye natwe. Imirimo yose yakoretse ari wowe tuyishima. Imirimo yose yakoretse muri iki kibanza Data ni wowe tuyishima kuko ari wowe wayikoze, kuko ari wowe wayidutegurije. Mwami Imana yacu ukaba waduciriye imigozi tukaba twavuye mu mago yacu tukaza aha hantu Mana, tukaba tunezerewe. Imitima yacu ikaba yategereje Imana, imitima yacu ikakumbura Imana, imitima yacu ikumva Imana, imitima yacu Mwami Imana yacu. Haleluya Yesu. Asandi kutugiriye neza Mana. Asandi kuri uyu mugoroba kuko watanze ibyishimo. Asandi kutunejeje imitima yacu Data ikongera kugukumbura. Mwami Yesu turakuraritse muri biriya biterane byose ngo ari wowe uzabiteguza, ari wowe uzabije imbere. Turabizi kuko Satani atazabura kwivanga, ariko Mwami Yesu turamucyashe mu izina rya Yesu kugira ngo imbaraga z'Imana zizokorera aha hantu. Niwe tubishima mu izina rya Yesu Kristo Mwami wacu dukunda. Amen. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya. Reka dusengera abarwayi bari mu bitaro bitandukanye, abandi bari mu makarita atandukanye, maze atandukanye. Hari n'undi mama uri hariya Bwagiriza ya mbere. Tuze kumusengera nawe kuko ndamerewe neza. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Reka dusengera abarwayi. Imana ibasuri bagiye neza muri uyu mugoroba. Abageze mu bitaro bitandukanye indwara zirabura. Abandi bari mu makarita atandukanye, abana batoya, abakuze. Imana ibatabare. Bwana asifiwe sana. Undi mu mama ugowe cyane hari hakurya kugira ngo Imana imutabare. Tumusengere kabisa kugira ngo Imana imugire neza. Reka baducurangire kugira ngo Imana ibashe kubagira neza.